ครับ Welcome to Tea Break. Our guest this morning is an architect, เป็นสถาปนิกครับ lecturer, เป็นครูสอนหนังสือด้วย singer, นักร้อง songwriter, แต่งเพลงด้วย actress, เป็นนักแสดง and music producer. และผลิตเพลงครับ and she was recently voted best female artist at the Season Award โอ้โหและเป็นดาราหญิงยอดเยี่ยม ศิลปินหญิงยอดเยี่ยมอีกต่างหากและรางวัลล่าสุดที่เราได้ไปครับนี่ ได้เราเป็นแฟนใช่ไหมครับยรินดาบุญนาคสวัสดีครับยรินดาครับ บวกลบกันวันเกิดฉันเท่าวันทุกวัน So that is a lot of different job titles in the introduction. เยอะมากนะงานเยอะมาก Yes. How would you answer the question? What do you do? I think it depends on like places and occasion. For example, if I'm in school and I'm answering, questions with a lot of students, then I would say I'm a teacher. If I'm like here, for example, then I would say I'm a singer. I think it depends on the occasion. คือมันขึ้นอยู่กับสถานที่กาลและเทศะ อยู่โรงเรียนเขาถามก็บอกอาจารย์อยู่ที่นี่เขาถามก็บอกว่าเป็นแฟนเราไม่ใช่ เป็นศิลปินCEO school you went to a boarding school in England Yeah. What is your most vivid memory of this time? Vivid ท่านนึกแล้วชัดเจน Maybe like reading books under the blanket at night. Because like the school was really strict, and it was there were always times for like lights out in the evening, or like times in the morning when the matron would come and wake everyone up to go to prayer. เพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยเขาสตรีทเรื่องเวลา เข้มงวดสุดๆจริงๆแล้วไม่ใช่แบบเป็นนโยบายประหยัดไฟเพราะว่ามันแพงแล้วดับไปเลย I think like it was one of those things that you try to escape, or you try to like do things that are not necessarily always by the rules. A rebel you are ใช่ไหมกบฏ Well, it wasn't so bad. But it was a flashlight under the blanket, like trying to bend the rules ไปเอ็นหักงอกดนิดหน่อย So what first got you interested in music? I started playing the piano when I was 4. I didn't really like it. I was very lazy and very, I never practiced. But then when I went to boarding school, you have so much time on your own. So you start to kind of like do a lot of activities like sports, music, and all this stuff. So I took up like guitar and saxophone and all the other stuff. And then I guess because also I was writing diaries the whole time that I was there because I was very lonely and homesick. I thought that it would be, a good idea if I kind of like experimented and tried to turn my diaries into songs. So basically I just took what I wrote in my diary and just put kind of like melodies. Homesick ป่วยคิดถึงบ้าน ถึงบ้านหรือเกินเหงานะฮะความเหงาเป็นเหตุก็เลยบอกอันนี้ดนตรีที่เราเคยฝึกเล่นมาเปียโนแต่4 ขวบนะตอนนั้นยังโตกับเปียโนเวลามันเยอะไม่จะทำอะไรว่างจัดเลยก็ฝึกเครื่องดนตรีกีตาร์แซกโซโฟนอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ชอบเขียนเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมdiary ขอโทษต้องเอาเนื้อหาในบันทึกมาแปลงเป็นเพลงได้ด้วยว่าเมโลดี้งอเข้าไป She thought nothing came out as innocent girl lived in a fantasy. She thought I would come with him, but he just came. Started writing songs since then. Yeah, kind of like 15, 16. I mean, there weren't really like good songs or anything, right? It was a lot of fun, and I would borrow like the tape recorder from the French department because like in language department I have these tape recorders for learning languages. So I would borrow those and I would record like my demo tapes. ครับแล้วยืมกับเมืองไทยได้ไหมใช่แล้วไม่ได้ขโมยเลย No, the tape recorder. ไปในตัวคือไปขนมาจากแผนกวิชาฝรั่งเศสใช่ไหม วันนี้ listening ในยูเทปเขามาอ่านจริง ตั้งแต่ครั้งที่เราจากกันแสนไกลเหตุและผลมากมายไม่เคยสำคัญเท่ากับความรู้สึกที่ใจของฉันนั้นเก็บให้เธอ And you had pink hair at that time. So what got into your mind at that time? Well, that was after graduation. After graduation, what happened was that I brought my demo tape back to Thailand, and I started talking to Grammy about releasing the album, and they were interested. But also then, I also got accepted to Cornell to do architecture. So I talked to my parents, and my parents were like, "Why don't you go and try it out and see if you like it? If you don't, you can come back and do music." So I went to Cornell, and the deal was that I would go and see if I liked it. And if I liked it, I would take a year off and come back and do the album. My first album was after I graduated freshman year, first year of college, and my hair was pink because there were all these kind of like induction
production kind of like events likeรับน้อง my friend dyed my hair pink initiation เป็นการรับน้องภาษาวัยรุ่นทั่วไปเขาเรียกว่าแทงการนั่นเองคือไปลองเรียนคนเดียวชอบไม่ชอบกลับมาทำเพลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับไปเรียนใหม่ก็ได้ใช่ไหมฮะ You then won Henry Adams Award for Architecture in the United States and you were voted the best female artist at the recent Design Awards สถาปนิกยอดเยี่ยมรางวัลที่นู่นแล้วก็มาได้รางวัลศิลปินยอดเยี่ยมที่นี่อีกต่างหากWhat do these awards mean to you? The Henry Adams was from graduation, so it was from working very hard for 4 or 5 years in school. So that was very surprising, and at the same time, my parents were very proud of that. The music award is very different because music is something that I do. Because architecture, usually the architecture, it involves so many parties, right? Consultants, engineers, clients, architecture. ต้องทำงานร่วมกับหลายฝ่าย Consultant เอง ที่ปรึกษา Engineer ก็วิศวกร เยอะแยะเลยนะ Clients ก็ลูกค้า Music is something that I do for myself and I do to please primarily myself. แปลเป็นไทยคือเพื่อสนองตัณหาตัวเองนั่นเองนะครับในการทำเพลง I guess like the results of the feedback for the two of them mean very different. I never really factored in these kind of things when I'm working, whether it has to do with design, architecture, teaching, or music. You try to do the best that you can, but you don't really expect, you don't kind of like foresee what's going to happen or the results of the feedback from the audience. Even like awards, you never have these kind of things in your mind. Which makes more money Neither. จริงเหรอ has been the biggest influence on your musical development ผู้ที่มีอิทธิพลมากที่สุดครับ I listen to so many genres and so many kinds of music. From when I was young, I used to be very into like musical theater, so I would listen to like operas as well as Broadway show tunes. But now, I would listen to things that range from hip hop to folk to electronic to techno. So not anyone in particular. ฟังทุกหมวด ใช่ทุกแนวเลยนะฮะ Okay, from a big label to small room small แต่อบอุ่นดีเหมือนกัน What made the change? I guess I realized after I did my first album that I would like to experiment on a lot of things and I would like to have total control over the production of my music. เหมือนแบบยาสีฟันนี่มันเคลียร์ได้หมดเลยมัน ใช่ในการควบคุมเบ็ดเสร็จ ควบคุมเบ็ดเสร็จในตัวเองนะครับเป็นออกแนว authoritarian นิดนึงบริการขึ้นตัวเองอะไรประมาณนี้ Obviously, you can understand that with big companies, they have a lot of employees to feed. Marketing is a big thing in their mind. I felt that I need to be somewhere that is more flexible and have less of those concerns. A small room really allows me to do anything that I like, and also not only that, but also support me to do all those things. ครับ flexible นี่คือความยืดหยุ่น ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะอยากทำอะไรก็ทำเพราะไม่ต้องเน้นการตลาดไม่ต้องเน้นมาร์เก็ตติ้งเยอะ ไม่คิดมาก เพลงขายได้ไม่ได้ก็ไม่คิดมากเหมือนกัน ไม่คิดมาก So if I were to take an MP3 disc with your music on it and ask for your signature, what would be your reaction? I would sign it. จริงเหรอ Yeah. ทำไมอ่ะ Because I feel like at this point in time, technology, one really has to accept the technology, right? What I'm saying is that I would appreciate anyone listening to my music regardless of what kind of mediums, whether it's MP3 or your friend kind of like lent you my CD or you saw it on TV or you purchased it. At this point in time, I feel like it's very hard to try to stick to a very kind of like old, obsolete way. Old and obsolete. Old เก่า obsolete ตกยุคอะไรคือมันคงไม่อยู่นะในมุมมองที่ได้ฟังก็ดีใจแหละ I have to add though that I feel like you could really benefit from technology. Like today, in terms of music, people don't really have to rely on